Baatto loosidhe galtinori sagaletenni umonsa dandiitenna miinjansa lossi'rate yanna yannantenni loonsanniha gibrinnu latishshi looso doodhite loosidhanno. Konni garinni bununni aanchite jawa eo afi'ra dandiissiissanno Awukaatote latishshi loosinni bobbakkinno baatto loosidhe galtinnore Wonshi woradi giddo babbaxxitino olluubbara leelline qixxeessinoommo qixxaawo noonkena ayirrinyunni koyinsoommo'ne. Awukaatote latishshi loosi konni albaanni loosidhe afidhanno eonni woyyannonke yite baatto loosidhe galtinnori loosoho e'u garinna hanaffu doogo maa labbannoro. Konne alba latishshu gaamonni gaamammeentiiti loonsanni hee'noommohu. Latishshu gaamonni ka'neentinni xa kayinni maamaru deerraati iillinoommo. Maamara Hibiresirunni tasamaarra'ne addaraajja'amme ka'neentinni ninke tonaa lamala mannaati kowiicho hee'noommohu. Kuni tonaa lamalunku manni yawo konne la'inayinte gede awukaato alba awukaatote looso nafa xiqimese danfoommona Hakkoye loonsayi konne wole wolericho loonsayi hee'neennanni awokaatote widira hingeentinni e'noommona mitte awokaaticho alba bunu aanano raa yinummorono bunu hakkeeshshi woxe gawe dieessannonke. Mitte awokaaticho hirantuha ikkiro lemiina ontu birrinni aleenniiti hirantayi noohu. Kayi mittu buni mitto birraati tayixeetilla sase birranna lame birra hiramayi dayinohuna yawo roore anga kayinni assine ka'neentinni tayixenna niri kawa Awukaatote mirte garunniiti loosi'ne ka'neentinni eonke lossi'noommo. Tini eonkeno yaw awukaato lookaale balanxe ka'ne winxummo gedeno wixu iilli gedeno awukaato lookaale iillitu gedeno yanna noose hatti yanna addaaqqallayi yanna iillitaa wote hattee awukaato addaaqqalle ka'neentinni xa kuneeti hirrayi hirrayi marre ka'neentinni wode sasu kuminna 200 awukaaticho noonke xa hattino samoone dikko hanse ka'neentinni dikkote bayicho injeessineennanke lame kumenna tonaa shoolete lame kumenna tonaa shoolete qixxeessi'noommohu hedonke mixonke sajjoo kumeeti. Sajjoo kume giddo xa lemiina mitte lemiina layinki lame kume e'neentiinti hee'noommohu. Shiimare yawo kawi ka'i yawo duuchurichi amadamino daafo bayichu rainonke daafo amadamiyonke daafo ikkiina sajjoonta kume assaakka'neemmo yitaate ninketi hedonke. Tenne awukaato kaasummo wode lee diro ikkino. Xa sasu diri guma aa jammartu. Konne guma aa jammartu xa mittu diri lame hingeeti adhinanni horose. Bununni dambete woyyitino gaweeti afi'rayi noommohu. Diru lame higeeti horonsi'reemmo. Mitte haqqichoyi iske ontu lee kuntaali geyaati adheemmo. Kaansi gedensaanni ingidihi inkibikabe hasiisawo. Kaansayi woyte riqate hasiissaase. Xa lawishsha koye kaasoommonte gede ise sewa gamba yite ka'e amadante ka'eentinni wuxxite utaakki gede uta ba'akki gede seekkine riqatetenni shoole woy onte metire kaansiha ikkiha ikkiro xa kaansoyi gari kaansiha ikkiha ikkiro wuxxeetamma ikkitawo. Arro kayi xeenu hoogaa yannara waa hoogaa yannara kaansi diro ba'ate moolate rae noose daafira takataattalle ka'neentinni waa ganne hakkoye diro sayinse gedensaanni hundase ladhishshinayi Komposto worrayi babbaxxinore worriha ikkiha ikkiro shuqunalla hasidhanno wora hasidhannori dinona konni gariiti xaqqa'ma dandiinannihu. Haarummonku jammare inkikkaawete amade amadooshshu garinni dancha guma uytannae techo geeshsha xaqqa'mayi horonsi'rayi keeshshoommo. Kunino lowo mannooti dagge ka'eentinni loworicho adhitayi dagge la'ayi anenni ka'noonni dancha temokkiro adhitayi keeshshitino huneetaati noohu. Kunino xa kayinni dancha guma aannoe yee agare keeshshoommo, xa kuni gumu aanaati noohu. Sai dirira sajjiina lee ikkitanno wedelli tenne betele awukaatote tantanante chiginye qixxeessitayi arsoadderete beekkayi afantayo. Tenne lawishsha assine konni dirono chigginyete xaawira giddo wedella lende addaraaja'ne lende tantanneenna xaano horaameeyye ikkitanno gede amande hee'noommo mixo noonke. Tinino konni garinni hadhaate. Hakkaanni loosu kaayyo kalaqate mitto ragaanni loosu kaayyo kalaqate mitto ragaanni uminsa heeshsho woyyeessidhanno gede assate ha'nanni hee'noonni harinsho no. Mitto ragaanni dammo laalchonna laalchimma lossate Abukaatoteno ikko wole rayinni handaari widoonni assinanni hee'noommo sharro jawu gari illacha tunge la''a dandiinannite. Chiginye afalla'e tenne chigginye hire arso adderete beehe jirono kalaqi'ranni no. Tini dancha lawishsha ikkiteenna wole wedellino kakkaooshshe abbinoha ikkinotaati la''a dandiinoommohu. Konne dirono konne wedella tantanne loosu giddora bedele chigginye afalla'e abukaado chigginye qixxeessite arso adderete beekkanno gede assate looso amande loonsammora qinaambeeti hee'noommohu. Alba loossanni noo looso kayinni danchu garinni gumaamo ikkiteeti sa'ino yaa dandiinanni. Awukaatote latishshi loosinni afidhanno eonni gummaamma ikkatenna baatto loosidhe galtinori horo buuxisiisate miinjansa gotti assidhanno gede ogeeyyenna gashshootu assinonsa irko jawate. Tenne assini wote majammara maati kaa'liyonkehu Wonshu woradi gaxaretenna rayi latishshi borro mini, irshu borro mini kaa'lo assanna towaanyo assanna kaa'lo loonsayi gara rosiiseenna assi gara togo asse yaanna ankabakkabanna insa dagge digaafe assitanna loonsayi gara kultanna komposto ishinayi gara kultanna konni gari irko assiteenna ko deerra iillinoyena konni ka'ira kayi noo hedo noo maati roore lende kaanse amarrante ka'neentinni roore deerra iillinayi mikinaatu mayira iillinayi Diruyi mitte higge uytata ikkitukkinni diruyi lame higge uytata tirfaammaho yaate. Dirunni xa konne utu gedensatenni wole daraartawo lame higge uytaa daafira bexaam tirfaamma ikkinayitaati noohu. Chigginyeno xa nafara qixxeessoommota woradu haa're xa qawale qawalete beehayti noohu. Albaanni chigginye qixxeesse horonsi'roommo. Naggaadde wolewa kayissaati hidhitino. Mitte chigginye shoyilluu birri saaweeti adhitinohu. Hakko garino ise xaqqe kutta umi'yata ikkitino daafo addaqqale qixxeesseenna akaawete mannino adhe horonsi'rayi no. Wolewa higgeno gowantayi noo huneetaati noohu. Dancha gaweeti afi'rayi noohu. Addaqqalate hasiisaari bushshu kombosto, karaxiite hasiissawo, wayi hasiisawo. Kurinni hatte isaabba qanaannansiro mitte awukaato ontu birri geya afi'reemmo. Bebbeehumo afi'reemmo horo hande gaweno afi'rayi noommo. Akaawete mannirano beehayti noommohu. Xa qawallano adhite kaasi'ra jammartino. Dancha gaweeti afi'rayi noommohu. Tini lame sase horo uyitayi nooe yaa hasi'reeti awukaato. Kutta umi'yate addaaqalayi noommo. Nafara qixxeesse. Dancha ise baaluri woyyitawo gaweeti afi'rayi noommo ise. Albaanni noota naggaadete hidhitinote. Mitto kuntaala sasu kumi birri hisaabeeti hidhitino. Xa qaxxale faabirika eesseemmo yeemmota insa ledo harunsayi noommo insa. Egennoteno konne konnere assi yaanni insa widoono baalemu takattale harunsannaati assayi noommohu. Jawa kaa'lo no insa widoonni. Umi'ya calla dikkino. Insa widoono jawa kaa'looti nooti. Woradu qajeelsha aannonke, assi'ne loosi'neemmo gara qajeelsha aannonke. Layinkihunni kayinni hawarro soodo, kuni yaa muraho, wona yuummante gede hawarro soodo, soodo keere galitto, hawarro barra keere hositto, hawarro kayinni keere gali yinanniiti towaantanni hee'noonnihu. Tenne kaeehunni baalemuyinke irkisayi noonkehu Hee'noommohuno masmaru aana doogote aana hee'noommo daafo daye kaeentinni motorete ha'rayi noohu uurre kae loosinke mageya xiiweworo, mageya ba'rillitte ha'noommoro, jawaantenkeno jawaantayi hee'noommoro lede jawaachishe ba'rillitte gantoommoro jawaanteemmo gede assayi xixxiiwayi ha'rayi noonkehu baalemuno noonke. Amadose la'niro 200 hektaare ikkitanno Awukaato konni olliira wonshi deerri la'niro hala'laduyi kaasantino ollaa ikkanno. Ikkanna hakkuyi mereero 200 hektaare ikkitaati Awukaatote shaffanantino. Konninni mirte aate iillitinoti 102 hektaare ikkitaati yaw mirte aanna gamba assira daga horaameeyye ikka chaaltino. Ti'i xa kayisantayi danchu deerri amadooshshi amadante no. Daga demo bashsho te'ee lookaale bashsho zirriya amadde keeshshitinoti xa tenne haaro zirriya haaro woyyaawino sircho amado la'uti woyyaawinowa higgeeti soorrantayi hadhayi noohu tenne yannara. Ninke woradi gari tonaa shoole qawaleeti Awukaato marrattaati. Tonaa shoolete giddo Ninke cluster approach lee qawale aanaati kilasterete jammarroommohu jajjabbate yineemmo qawalla aana Halaqannaati yineemmowa Bookkaso, Feero, Kinante, Mannaaffashanna Aandenya Feerooti yineemmowa kilasterete doogote aana kaasate togo hala'ladu nafari noowa hayisso manchu mitte saada usure qallaphaa gede assate Arsoaddere tamaarsiinse loonsanni hee'noommo loosi no. Gattino olluubbara kayinni wossanamino deerrinni mereerimunni iske shiimu geeshsha amarrante ha'nanni hee'noommo. Wona yuummoti mitte kume mitte xibbe lemiina sase hekitaareratti noonketi sette xibbenna sette hattee qaxxalaa diro massineemmo yitaata amandoommo. Lame xibbenna settaaho noonke kuntaala hekitaarete afi'neemmoha tonne peresente lende sase xibbenna ontaawo hekitaare iillinsheemmo yitaate loosu aana ha'nanni hee'noommo huneeti noona. Koyenni xeembayi Maasu shifaane lendayi mirtaammannete aanano tukurete tunge ha'nanni hee'noommo huneetino. Albi Awukaatote sirchonna yannitte Awukaato xaadisatenni mu'rote widira soorrite loosu giddora e'e maamarunninna gaamotenni tantanante chigginyetenna laalote gumma dikko shiqishidhe horaameeyye ikka dandiitino. Awukaatote mirte shiimare niri diri giddo dikko hakkeeshshaanti noonketi. Dikkote rahentinni hira ka'a hoogate kaeehunni awukaato shiima awukaato lowo birraati eessitaankehu dikko ka'uha ikkiro. Kayinni dikko injaawa hooggeyo daafo galteyo daafo galteyo awukaato indegena kawanna ka'a daaimaho yaate awukaatona konne daaima kawanna ka'a qollayi hee'neenna reyano no, heeshshote hee'rano no. Tenne giddo kayinni luxuphiteentinni sa'eyo awukaato lowo birraati hirroommohu. Sai diri giddo wode leyayina lamala kume birra hirreenna wossanantino awukaato galteyonke. Galteyonkete aana lame kumenna tonaa shoolete qixxeessi'noommote aana leyayina honse kume woradaho liqiissinoommo awukaato hirroommo. Gilleteno hirroommo saanteno yawo lame kumenna tonaa shoole maarote diro wocenna gawenke taashshi'ne ka'neentinni iqqide fushshi'ne hasaambeemmo yanna iillitinokki daafo eote aanaati xa hee'noommohu. Murci'ne ka'ne hisaabe assi'ne ka'neentinna diamaxxinoommo ikkiina eo kayinni wode xibbe kume e'anke tayxe diri giddo yitaati noonketi ninketa hedonke. Mitto kintaala 2 kumi birrira hireemmo. Mini sagalera xaqqa'maa manni daye adhaana mitte awukaaticho 50 birrinniiti ganere. Chigginyeno xa nafara qixxeessoommota woradu haare xa qawale qawalete beehayti noohu. Albaanni chigginye qixxeesse horonsi'roommo naggaadde wolewa kayissaati hidhitino. Mitte chigginye shoyilluu birri saaweeti adhitinohu. Hakko garino ise xaqqe kutta umi'yata ikkitino daafo addaqqale qixxeesseenna akaawete mannino adhe horonsi'rayi no. Wolewa higgeno gobantayi noo huneetaati noohu. Dancha gaweeti afi'rayi noohu. Xa mittu kuntaali ani xa shoolu kumi geeshshaati hireemmohu kowiicho. Hireemmohu koye nafaraatina. Xa paarketeno konni ka'a wule e'ne hee'noommo insara eessinammora. Shoole kuntaala hireemmohu insara ikkikkinni wolu manni ingire nagara dagge hidhitanno. Xa insa ledo wule e'noommo daafira ingire konni ka'a hirrayiha insa dikko wossantu gedensa afa dandiinayina kayi xaa geeshsha kayi wora kulummo kuntaallanni lowo birraati hiroommo ani wode meto hamsa minaamin shii birr hiroommo xa hirummo diro yaate. Xa konni kayinni roore hireemmo. Maamarunni loonse ka'neentinni uminke miinja kalaqi'noommo. Umikki akkaawunte xa akkaawunte noonketi lamete. Mitte tanqasaaqaashe noonke, mitte kayinni wona yinummonte gedeenni Hibresiru widoonni lame akkaawunteeti fa'ninoommohu. Tanqasaaqaashe akkaawunte noonke, Nawaare akkaawunte hee'ranke. Konne kayinni ranke ka'ne Hibresiruwiwa dodeentinni ha'rante qarrisante yaate layinkimeeshshi akkaawunte fa'ninoommotenni techo techo adhine ka'ne hasi'neemmo hajora donde adhine ka'ne loosu aana hosiisi'rate konni gariiti xaqqa'minanni hee'noommo. Alba akkaawunte dinonke, xa rosicha adhine ka'neentinni maamaru akkaawunteno noonke, kawii afi'noommonni dirunni tirfe adhineemmo. Ayyaanu daanno wote shiima kowiicho hee'noommo mannooti dassi yaannohehu budunni mayino meyaati iltinotewa mimmito xa'mate, ooso minira qo'litinotewa labballo ooso dimeyaatana labballo ooso minira qo'litinota gumaatu garinni hakkoye manna xa'mate jila ji'litanno saatera kowiicho nooha agurreenna akkawaawe nafa ninke la'e ka'eentinni ewelo'oo la'e maamaru tadaraajja'e ka'eentinni konnericho assewona yitaate. Konne sircho woyyaawinoha afi'ra jammartunku lowo horo afi'ra jammartino. Hektaaretenni wode sase xibbe kuntaala afi'rate dandiinanni geeshshi mirte afi'ra jammartino. Tenne chigginyeno amarratte saawune hirte lowo gawe afi'ra jammartino. Hakkiinnino sa'e lowo biddirete sisteme giddora e'e awukaatote bunuwiinni layinkimeeshsho gawe afi'rate widira higge dancha gede xaqqa'ma horoonsi'ra jammarte dagano degmo konni loosi giddora hala'ladu e'ino ninke ollii deerri. Te awukaato woradu gari xaa geeshsha maasu shifaane noonke. Mitte kume mitte xibbenna lemiina sase hektaare maasu aana kaasantino haqqe noonke. Tenne giddo sette xibbenna sette hektaare aana nooti guma uyitaanke awukaatooti. Koye guma manna astabaabbarsiisatenni koye paarke Yirgaalamete minnoyi paarkera maabaranna gille addaraajja'ne laalo iillitaa wote gumma iillitaa wote hakkira qolle eessineemmo harinshooti noohu. Woradu garii la'neemmo wote tayixe diro chigginye baza yitewo chigginyete qixxeessine hee'noommoti maabaruyino gilleteno chigginye qixxeessinoommo. Tee chigginye qixxeessinoommoti wole gobba higge fultaakki gede giddo giddo sa'e koye paarkete qooxeessira noo olluubbara hirantaa gede assine ninke woradi deerrinni xibbe kume chigginye tayixe kaansoommo neetaati noohu. Tenne avokaadote shifaane la'nummoha ikkiro hektaare mitte kume mitte xibbenna lemiina sase hektaare shifaane afidhino. Tenne giddo kayinni xa mirtete iillite nooti sette xibbenna sette hektaareeti woradinke giddo. Tenne sette xibbenna sette hektaare axxaqaalaye arsoadderenke chigginyete qixxaawo hanaffe mirte iillita geeshsha horose seekkite badde affeeti yawo loosidhannohu yaa dandiinanni. Togo yeemmo woyte bununni layinki eote minceeti yine adha dandiinanni. Gobbanke industirete widira shigiggire assitanni noo daafira tenne kaima assite በተለይ አቮካዶ ኢንዱስትሪ ፓርክራ ጥሬ ዕቃ kawiichi shiqinshanna loonsayita ikkitino daafira barkaata mirteeti kawiichinni arso adderenke eessa dandiitino tennenni wuccete minizaari afirate deerrinni ha'nanni hee'noommori no. Haanja muro gobbanke halashshino yitaata kaima assine haanja muro ledo wole caalu haqqe ጎን ለጎን tenne gumaame haqqe no hatto intayi haqqe no kaansayi sa'noommo. Tenne giddo awukaato mittete. Awukaatote kaashsho halashshate jawa mixo amande jawu garinniiti loonsayi hee'noommohu. አርሶ አደረንኬ ችግኘተ qixxaawo ledo ችግኝ xaawaho qixxeessinoommo mootimmate widoo qixxeessinoommo noo gede hee'reennanni arso adderenkeno loosu kaayyo kalaqo widoonni tantananteewori no qixxeessidhewota wedellu tantano widoo qixxaabbewota no tenne tisissire kalanqeenna irkissaanke mitte ፕሮጀክት ወይም NGO nooti no irkissannanke ninke mootimmate no dagankera iillinshe arso addere danchu gari hasattonsano jawate iillishshonke yitanna kiirono jawa ikkite hasattono kaffiteenna tenne hasatto kaima assine tenne chigginye በተለይ albaanni iillinshanna gatteewota ontaana lee kume chigginye tisissire kalanqe arso adderete iillinsheenna kaasidhayti afantayi noohu. ችግኘ qixxeessinay ስርዓትino la'nummoha ikkiro arso addere woyyaaweyo sircho woradinke giddo lewu sirchi ayinati loonsayihu no. Konne sircho addaqqalte ka'eenti bashsho noo haqqe konni haaruu sirchi ledo xaadisse addaqqalte ka'eentinni woyyaaweyo sircho lee hakkuyi garinniiti yawu kaasidhaa noohu. Konne kayisidhannohunni በተለይ haasete yinayiti haaruu sirchi shelfete woy keeshshitanno yanna ku'uri rae ka'eentinni rae sagalete ikka dandaanno. Tini kayinni ekspoorte assinayi በተለይ Israeelete daggeyo sircho ikkasenni hakka qolle ka'neenti ekspoorte assinayi zayite hakkiichi afi'nayi babbaxxeyo xire iqano wole afi'nayi daafira tini haayissote sirchi aana arso adderenkeno tukurete tugge loossaano wole fruutete yinayite በተለይ guma jawa amada dandiitawo tenne haasetenni roore barkaata du'ma jawa guma amaddawate tinino sagalete itateno dikkoteno shiqinshiha ikkiro kaffitenya waaga shiima mittu haqqichinni barkaata guma afi'nayi zirriyaati. Wolootuno itingere yinayiti baakooni yinayiri kuri kuri zirriyi arso adderenke loosamaano konni zirriyyino arso adderenke tenne likkeeti loossaa noohu. አጠቃላይ lamu kuminna tonaa shoolu maarote diro lame xibbenna ontawo chigginyeeti qixxeessidhewoti. Tenne qixxeessidhewotenni xaa geeshsha tenne baalanta አንደኛ አርሶ አደር ግለንሳኒ wedellu meentu በዚሁ ልክ ነው loosidhaa noohu. Tenne loosidhewota tayixe hirtiyo hirtinohunni ቢያንስ onte miiliyen alee ikkawo birra gawe gamba assidhewo chigginyete calla yaa dandiinayita tenne sa'aatira. Gumu afidhawo tirfe heedheennanni chigginye calla afalla'e ka'eentinni hirtiyotenni ወደ 5 ሚሊዮን የሚጠጋ tenne giddo wedellaho loosu kaayyo kalaqate ledo qaxxalleno wedella saawinsa la'a dandiinayina onte xibbe kume alee lemiina onte kume chigginye qixxeessidhewo hattee qixxeessidhewote waagu tayixe aje qarrisewonsa daafira lemoo lemoo birra hirte onte xibbe kumeeti yawu tenne sa'aatera eonsa afidhe noohu. Tenne eonsa afidhu gedensaano wole gawete mince assidhe ka'eentinni uminsa kaapitaale hanqasaaqqasse loosu kaayyo kalanqeennansa woradinke deerrinni modele ikkite hadhaa noona wolu wedelira lawishsha ikka dandiitawo yitaati noonke. Haaroo tekinolooje horonsire loosira meessaneeti miinjano ikko gobbate ubbino oolto qiissate qansootu bobbakkino loosinsanni hixamanyitenna egennotenni loosira hasiissannonsata loosidhe galtinori afi'no rosichonsa beekkanno. Miinju lopho daggara dandiitannohu roore yannara giwirinnu tekinolooje garunni horonsiratenniiti. Shiima hektaare baatto aana yannitte hayyo horonsi'niro jawa laalchonna miinjano gamba assira dandiinanni. Sircho doorreeti kaansayihu. Xa lawishshu gede inxa koye badhe'yaa leeltaati maati haasete yinanni sirchooti. Itingere no, furuute no, naavaale no, babbaxxeyo sirchooti no. Konni daafira xa tenne yannara balanxe mirxe zarenna diro gashshitaakkiti yiniha ikkiha ikkiro haasete yinannite. Haasete yinanniti kayinni ise gumase iilliteenna ha'ne ka'neentinni gobbara sonkayi woyite aganu geya keeshshate ekspoorte assate woy sonke ka'neentinni raayate lowo yanna adhitaa daafira tamarraacete. Woleno kayi sagalimmateno ikko hirateno dambe xaqqantawo inkibikaawe hasidhawo. Inkibikaawe maatu shuquratenna komposto harisho yannate worre yanna shuqunniha ikkiha ikkiro koye la'inayi garinni assiniha ikkiro amadooshshe seekkuha ikkiha ikkiro aa dandiitawo na babbaxxino sirchooti kowiicho noohu. Tenne la'e kaasiyo manni xa ተጠቃሚ ikkino. ምክንያቱም diruyi mitte gee iilla buna agadhe ofollantenni arso adderenke xa kuni giwirinnu borro mini woy irshunna latishshu borro mini aanno muyaawe digaafi adhite kaasidhuha ikkiha ikkiro Kayinni diru lame higge togo uyitaha ikkiha ikkiro dancha ikka daafira arso adderenke konni garinni latishshaame ikkate woyim wuxeetamma ikkate konni gari amadde kaasidho dancha yitaa sokka sayisammora hasi'reemmo. Dancha gaweete afi'rayi noommohu chigginyete no yaate. Tini lame sase horo uyitayi nooe yaa hasireeti awukaato. Kutta umi'yate addaaqalayi noommo nafara qixxeesse dancha ise baaluri woyyitawo gaweeti afi'rayi noommo ise. Awukaatotenni la'iniha ikkiro kune bununni hullegabbe loosooti kowiicho loonsayi hee'noommo. Mayira sagalete umo dandaate kune la'inayinte gede badalate mirte kune hala'lado gimmaashe hektaare aana loonse niri diri giddo sajjuu kuntaali aleenniiti afi'noommo. Tayixe kayinni wode 4 kuntaala kayinseemmo yitawote hedo noonke. Konne ikkeyo daafo umonke dandiine manni kiise la'ate dila'neemmo. Xa umonke dandiinoommo mannaati baalu coyira ga'ano kowiichono hee'neemmo dandiineemmoreeti. Kawiichiino dammo roore bayicho iillinummoha ikkiro ninke kowiicho mitto kaayyo kalanqe ka'neenti leellawo coye akkawaawete lawishsha ikkawo coye woradaho lawishsha ikkawo coye meentu su'mi ka'aaricho loosi'rateeti halchonke noohu. Wole meyaatino tenne kaayyo afi're ka'eentinni inde woradanke 12 18 wora qabaleeti noohuna 18 giddo biyaansi አንድ ሁለተኛ ቀበሌ togoo kaayyo afi're ka'eentinni albaanni konni albaanni badalate ikko latishshu gaamo aana hee'neenna badala loonsayiha wormingi marichi tiraaktereeti yinayita hattee shallammoonninke hatti dagge angarano eano hoogginkerono shillimaate adhinoommo. Xaano kayi maamaru maamara awwodaaddarre heewinse ka'neentinni xaano shillimaate uyininkero wole woraddaa ledo heewisammeenna killilete gari shallamammeeti sa'noommo. Xaano kayinni wole killilla ledo la'ine ka'ine ki'ne loonsoommohunni amandoommo miinjinni awwodaaddartininkero danchaho. Qaxxaltiyotera kaasantiyoti massa hasiissaate taate waannana waanna kaasantiyo chigginye mirtena mirtaamma magaa loosa dandiineemmo taate inde woradu gede la'nummoro 708 hektaare yeemmoti mirte uyitaankete hektaarete afi'neemmoti 208 kuntaalaati. Kuni kayinni killilaawe la'niro ninkeho shiimare woffi yaanno huneetino. Woffi assaasihu wole coye ikkikki mannu saone mudhaa huneetino. Tenne mirtaama paarteeti yineemmoti hattee 3 3 birra 4 birrara saone mure hiraa. Saone mitte muritto yaa 3 diro mirte afiritto kisammi ofollatto huneetino. Tee massa hasiissaanke taate milli millu harinsoommo. Awukaato kaasidhaa teteqqaame akkabaabe noore saone murtaakki gede saone murte 3 diro agadhantenni saone murantukkinni komposto wortayi hunda shuquntayi arraa wote waa hayikkisaa gede mannaho ginzaabe uyinayi ha'nayi hee'noommo huneetino. Kuyi ledo amadameehunni mannu saone yaa mirtaama paarteeti. Xa tini la'inayi awukaatora guma uyitaati mitte saone giddo 5 guma amandayi. Konne massinayi murre haa'ne te'ee wona lookaale balanxe lookaale haqqe dumboommo iilliteyote ruttistokkete nayina hattee addaaqalte lookaalete tenne saone murte massite worittoro zoro zoro maa ikkitawo haaro zirriya ikkitawo. Haaro zirriya ikkitaana ise muramalla la'nina fulalla la'nina zoro zoro mirte uyitaati qannassawo. 2 lamala guma uyitaa mitte haqqicho murattoti hiratto 3 birreeti. Gini kayinni gobbaamma assite assattohu bexaam ajeyo waagaati. 2 3 diro ofolte hadhaano huneeti noo daafira 3 4 diri giya mirte utukki sammita ise murattotina teera manna massa hasiissaanke taate millimmo kalanqe niqinaaqete maamaru maamaru hasaawinse mannu maa saane muraakki gede mirtaamanete lossate kune hunda la'inayi awukaato gede komposte xaqqa'maa gede hunda shuqunaa gede arru daannote waa hayikkisaa gede manna seedunni tamaarsiinsa hee'noommo huneetaati noohu. Yirgaalamete agiropiroosete paarkewa marte tisissire kalanqeenna xaadooshshe kalanqeenna maasu giddo dagge 1 kiilo 4.5 birriiti hidhitayi afantayi no. Tennera arso adderenke horaameeyye assitayi noo daafira tini kaashshu በተለይ አቡካቶte kaashshi xa arso adderenke maasi giddo dambete tala'liyo hala'ladu gari tala'layi noohu. Konne hala'layi nooha xaano diuurrinsoommo qaxxalle no konni dirono chigginyete qixxaawo qixxeessine daanno dirrano tenne kaashshu halashshineenna በተለይ maatete jireenya buuxisiisate jawu garinni awukaatote irkono jawa irko assitawo arso adderenkera yineeti massangayi hee'noommohuna. La hasiisaankehu mannu wona yuummo gede saone hirantaakki murantaa gede assiniro bunuyi roortiyo taate afiraahu. Buna diruyi mitteengeeti afi'nayihu awukaatote 2 yannaati ninke xinqineemmoti noohu. Tayisaasi uma akkabaabenna sane goofimarchi akkabaabera 2 zuure xinqiraho. Wona yeemmo 208 kuntaale hektaarete umi zuure adhiyo qaxxaltiyo zuureno hatto adhaho. Kuni la'inayota daraaro umi zuureno adhatto daraarte noota layinki zuureno xinqiratto. Mitte hektaare adhaahu kuni manchu onte xibbe sa'awo yaate. Mitte hektaare lame zuurera beenkanni daafira onte xibbe sa'inota adhaawo. Koyenni arso addere tamaarsiinsanni hee'noommo huneetaati noohu. Ninke woradi gede waannanna waanna lee zirriyaati xa kaasame noonkehu. Arso adderete maasira anfeemmohu lee zirriyaati. Haaseno, Baakooneno, Naabaaleno, Itingere, Firuutenna Pirkintenete yinanniti no. Kuri giddo kayinni mannu rooru roore xa Haaseewa geeti roorayi noohu. Haaseewa roorase assinoti maati? Shelf lifete yineemmoti mitteege tayisittoro keeshshate huneeti no. Awuroppano hogowantayi no tenne dagge insawiino woy safarete mannu noowiino haase xinqidhe adhewona doogote leate huneeti keeshshawo lame saamminte sase saamminte keeshshitawo le'ukki. Silezzi paarke massittorono tewo gamba assite hosittoro lame sase barra shoole barra ontu barri geya keeshshiishe massate bexaam sigaate nookkiha iillinshayi daafira mannu haase lea keeshshitawo daafira bezza likki xiraateno hakkuyi gari hadhawo daafira haase batinsayi hee'noommo huneeti noona zooro zooro leunku zirri ninke arso adderewa afamaa huneeti noona koyenni xiimbayi hee'noommo huneetaati noohu. Wedellu loosiriha ikkiro በዚሁ ልክ ተጠቃሚ ikkawo umosino chaale beetesebesino amade kaentinni ikonoomesino lossa dandaanno yaa dandiinayina tennenni yaw chigginyete afa la'e kaenti arso adderenke konni gari hadhaano arso addereno la'nummoha ikkiro barkaatta chigginyeeti qixxaabbinoti xibbenna sajjoo kume alee ikkitawata gillensa maasira gati gatinsaraati yaw qixxeessidhinohu kuni arso adderenke kakkayisateno arso adderenke qaxxalte kaentinni tenne mirte amarrattanni umonsa woyyeessate hadhaano xirate ijjig bexaam lexxita hadhaano meentuno la'nummoro meentu addaraajja'neenna eorino hakkurino tonaa lamalu meenti no woradinke giddo tenne avokaadotenni horaameeyye ikkineemmote chigginya qixxeessidhinori ወደ ሁለት መቶ ሺህ ብር ቁጠቢንሰራ wodhite ka'eenti tanqasaaqqasse hadhaarino baalunku arso addereno amuwuno wedelluno tenne avokaadotenni horaameeyye ikkaano eonsa konni gari lossaano yitaati heedhaena ani avokaadote ha'naa hee'noommo harinsho shifaaneno la'nummoha ikkiro ከፍተኛte afi'nanni hee'noommo mirteno la'nummoha ikkiro jawate yaa dandiinanni. በተለይ tenne arso addere mitte hektaarenni afidhawo yineemmoti jawa mirteeti. Tenne jawa mirte la'nummoha ikkiro በዚሁ ልክ xiibbe hadhawo ikkiro arso adderenke ከፍተኛ gabensa lossita maatete jireenya buuxisiissanni qaxxalte ka'neentinni ekspoorte assine ka'neentinni gobbara sonkayitera wuccete minizaare bununni qaxxalte ka'neentinni eote mince ikkite hadhano akati noona yaw jawu gari la'a dandiinanni. Lopha dandiinannihu loonsiro calla ikkinota maatete jireenya buuxisa dandiinannihu noota maatete wolqa horonsi'niro calla ikkinota arso adderenke affe loosu giddora e'ino. Tini wole qooxeessirano hala'lite hadhanni nootaati la'nanni hee'noommohu. Gobbanke buximate fushsha dandiineemmohu konni aana halamme loonsummoro calla ikkinotanna abukaatote widoonno loonsanni hee'noommo loosinni arso adderenke umonsa woyyeessite maatete jireenyano buuxisiisse umonsa woyyeessitawo kaayyo nootaati la dandiineemmo. Tenne sokka sayisa hasireemmo. Avocado danchu gari hala'lita arso adderenkera baalawa iillita noona arso adderenkeno konni ka'a sharrama hasiissaati. Saawone murre ka'neenti hirrayirichi sa'u yannara yaw ninke qoqqowi ninke qoqqowi haro ikkasi kaeehunni mereerima akkawaawera jawa mirteeti gobbara higge hadhino saawone murreenna. Saawonete yineemmo woyte lawishshu gede xa tini awukaadicho kowiicho sette lamala guma amaddino. Konne amaddinoha ma assitino? Konninniiti amaddinohu. Addaaqallaayihu konne murreeti. Konne murrayi woyte kuni settunku gumi makkaho tayixe mirte uyikki gala. ስለዚህ konne mura አንደኛ mirtete aana abbitawo caana, ሁለተኛ ደግሞ kowiichinni fushshine ka'neenti gundeemmo woyte wole akkawawe ተጠቃሚ ikkitawo, ninke kayinni tegoje ikkineemmo daafira saawone mura hoongayi gede wona arso adderchinkeno kayisanna la''a dandiinoyi. Ninkeno konni ka'a sharrammeemmoti arso adderenkeno ginizaawe amaddawoti jawa mirte industirete paarkera woynim dikkote fushshineemmoha ikkiro hala'ladunni seekkine ka'neenti saawonete aana ከፍተኛ ጥንቃቄ assine ka'neenti loosa hasiissawo. Chigginyi xaawu qixxaawonkeno isilancho ikkewo gari በተለይ industirete shiqisha dandiineemmo deerrinni arso adderenke fillaagote kaima assine ka'neenti loonsayi hee'noommo daafira woradinke deerrinni tini mirte hala'litawo gede shifaane uyine ka'neentinni አጠቃላይ አስተባባሪ ወረዱ አመራሬ ነው አርሶ አደረንከno mitte taqanaajja'e baalamuyu ledo irko assitano deerraati leellannohuna. Wonshi woradi giddo awukaatote latishshinni bobbakke harancho yanna giddo miinjansa lossi'ra dandiitinno baatto loosidhe galtinorenna hajo la'annonsa bissa hasaawinse qixxeessinoommo qixxaawo harunsitinita labbanno. Keerunni.